wonnerschéine gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlech zur Emissioun Nummer 221 vum 15 Oktober 2016. Et ass Hierscht, a wann ech soen, et ass Hierscht, dann denke mer direkt un d'Äppelfester um Steeseler Bierg. An do si mer dann och schonn direkt bei eisem éischte Beitrag. De Supporterclub vum Steeseler Basket, dee feiert erëm dëtt Joer an Zesummenaarbecht mat der Uebstbaugenossenschaft hiert traditionell Äppelfest. Mir haten dat, wéi gesot, wéi ëmmer 3 mol 3 Weekender. Et ass elo deen drëtte Weekend. Deen éischte Weekend hate mer formidabel Wieder, deen zweete Weekend war natierlech e bëssen an d'Waasser gefall. An elo hoffe mer, datt mer elo nach e gudde Weekend kréien, wou mer dann erëm iech alles bidden, ubidden, wat een hei mat Äppel ka maachen. Dir kritt bei eis den Äppel Fiiz, deen ass landbekannt. Ech mengen, et si vill Leit, déi kommen vu wäit hier, fir eisen Äppel Fiiz ze kréien. Dann hu mer och den Äppelwäin an alles, wat der am Fong geholl vun Äppel kënnt maachen. Eng Spezialitéit ass och als Dessert herno den d'Äppelbeigneten, d'Äppelbeigneten oder och eventuell Äppeltaarten. Ech mengen, et ass immens schéin och fir d'Kanner, wa se hei, wa se hei kënnen laanschtkomme mat hiren Elteren. Si kënnen d'Äppel selwer plécken. Ech mengen, dat ass ëmmer e schéinen Dag fir d'ganz Famill. La plupart c'est des livres pour les enfants, mais il y a aussi des, des livres pour les adultes, mais c'est en français ou en anglais. Elo haut ass nach roueg, mar ass méi, mar kommen ech och an dann ass normal, Sonndes ass den Haaptdag, mä haut ass haut haut ass méi roueg, haut hunn ech nach zimmlech gutt. Majo, dat éischt dat war iwwer d'Steeseler Politik an dat zweet elo hei sinn d'Artikelen vu Steesel vun 1820 bis den Zweete Weltkrich 1940. Well ech hat jo och schonn e Krichsbuch erausginn, dat ass vu 40 bis 45 an dat nächste Buch, de Band 3, deen ass elo an der Maach, dat ass da vu 45 bis 1980. Do wäerten d'Leit dann och nach warscheinlech méi interesséiert ginn. Wou kann een dat Buch do kréien? Ma dat Buch do ass elo an der nächster Zukunft an der Mëllefer Stuff zu all Moment ewech ze huelen. Jo, et ass selbstverständlech, d'Fest dat hänkt vill vum Wieder of. Ech mengen, Steesel war ëmmer fréier bekannt als als Äerdbierhéichbuerg, momentan ass et méi als Äppelhéichbuerg. E puer Impressiounen iwwer de Volleksdag 2016, deen och duerch Steesel gaangen ass, esou wéi d'Feierlechkeete vun der Commemoratioun sinn eis nächst Beiträg. Et waren d'Kaméidischléier, déi e Stand bei der Mëllerefer Stuff opgeriicht haten, wou déi sëllege Spectateure vu Steesel konnten de Walfer Vollekslaf verfollegen. Wéi schonn an de vergaangene Jore war och dëst Joer de Steeseler Buergermeeschter Jean-Pierre Klein am Dingscht fir de gudden Zweck op der Schueberfouer. Hei och e Gebiet virun dësem Monument hei zu Steesel maachen, deem selwechte Sënn wéi mer et zu Heeschdref gemaach haten. Och hei wëlle mer un déi Gefalen aus dem leschte Weltkrich denken an hinne villmools Merci soe fir hiren Asaz vum Liewen fir eis Fräiheet, fir de Fridden. Härgott, mir si frou an dankbar, well s du de Mënsch deelhuele liss un dengem Hellege Geescht, fir datt mir aus deem Räichtum vun den onbegrenzte Méiglechkeeten ëmmer erëm Neies wëlle schafen. Kuck an dëser Stonn, dem Dag virun eiser Journée de commémoration nationale, op eis hei erof a breet däi Seegen aus iwwert dëst Monument, duerch dat mir all déi hei wëllen éieren, déi am leschte Weltkrich hei zu Steesel mam Liewe bezuelt hunn fir Troun an Heemecht, fir Kierch a Glawen, fir Fridden a Fräiheet. A maach si glécklech elo duerch däin Erbaarmen am éiwege Liewen, duerch eiser Här Jesus Christus, dee lieft elo fir ëmmer an éiweg. Numm vum Gemengerot, Numm vum Steeseler Gemengerot, Schäfferot selbstverständlech och, géing ech Iech alleguere Merci soen, dass Der haut den Owend eng Kéier méi op där Gedenkfeier, Erënnerungsfeier deelgeholl hutt. Géing ech jiddwerengem Merci soen, och deen zur Organisatioun vun dëser, vun dësem Owend erëm eng Kéier och wesentlech bäigedroen huet. Awer och, Här Paschtouer, Iech fir d'Mass, Iech mat Äre Massendingeschen, Massendingeschen, dat ass, fréier wier dat net ginn, haut sidd Der frou, wann Der Meedercher hutt fir d'Mass ze dingen, fréier ass dat net gaangen. Mä Der hat awer e schéinen Thema haut den Owend, duerfir villmools Merci. Och Merci um Gesank fir d'Mass gesongen ze hunn, och eiser Harmonie villmools Merci. Merci der Polizei, déi och fir d'Uerdnung gesuergt hunn, déi och dat Ganzt encadréiert hunn. Jiddwerengem Merci, deen dru deelgeholl huet, och deene Leit vum Comité du Souvenir, deen hei zu Steesel fonctionnéiert als Continuateur vun eisen Enrôlés de force, wann déi senger Liewen eng Kéier wëllten ophalen oder net méi capabel wiere fir virunzefueren, dass dat déi Erënnerung awer ëmmer weidergefuer gëtt. Voilà, Erënnerung. Mir denken ëmmer un deem Dag un déi sëllegen Affer vun 1940, 45 während dem, während där Zäit vun deene groussen Atrocitéiten ënnert dem Naziregime, un d'Affer selwer, déi deemools gefall sinn, och un déi, déi erëmkomm sinn, déi awer. ëmmer nach gelidden hunn ënner psycheschen a physeschen Séquellen, an och deene Leit, déi vun hire Familljen, déi wierklech och während deeër Zäit vill matgemat hunn, awer och nach déi Zäit duerno an och eventuell haut nach, wa se do sinn. D'Fonds Relais de Force wësse mer, dass déi ëmmer méi rar ginn, dat ass kloer. Haut den Owend ass vun deenen Aktiven ass, géing ech mengen, kee méi hei, mee et sinn der awer, mir hunn der nach 4, 5 hei an der Gemeng, déi och bei Alter sinn a vun hei aus hinnen och nach eng Kéier eis Kompassioun, eist Matgefill fir dat, wat se matgemat hunn, wat se gelidden hunn, och de Famillje vun deenen, déi net erëmkomm sinn, eist Matgefill, awer deenen, déi elo haut den Owend net konnten hei sinn, mat hirer Famill, eng gutt Gesondheet an dass se nach laang kënnen an dëser Gesellschaft fonctionnéieren. Hu grad gesot, de Comité du Souvenir ass de Continuateur vun den Ordres de Force an deem Sënn, dass mer ëmmer erëm nees wëllen drun erënneren un déi Faite vun 1940, 45 an och nach virdrun, och duerno, an deem, an deem Sënn, dass dat net méi soll, dass dat sech net méi sollt widderhuelen. Dat ass natierlech méi einfach gesot ewéi gemat. Mir wëssen och nach, mir wëssen och, wat nach haut an der Welt lass ass, dass Ähnleches nach stattfënnt. Mir wëllen awer alleguer versichen, alles drusetzen, fir esou Situatiounen ze verhënneren an der Zukunft. Mir mir sinn elo déi Generatiounen vun der, déi déi grouss Chance hate fir no 44, 45 keen grousse Weltkrich méi erlieft ze hunn, sinn awer géint näischt gefeit. Wéi gesot, mussen derfir kämpfen an alles derfir erasetzen, fir esou Situatiounen ze verhënneren. De Comité du Souvenir och fir ëmmer erëm nees op déi Faiten opmierksam ze maachen, organiséiere mer jo och Voyages d'études, nenne mer dat, an enger grousser Famill mat ville Leit, wéi mer dat elo déi lescht Jore gemat hunn. Mir waren op Auschwitz, mer waren. Normandie, mer waren op Oradour, mer waren d'lescht Joer op Prag. Prag ass elo net direkt, dat war mat enger kultureller Rees da verbonnen. Mir ware virdrun op Theresienstadt an och op Dresden, fir alles dat nach eng Kéier virgefouert ze kréien, wat 40, 45 geschitt ass. Ganz besonnesch Theresienstadt huet och erëm nees un déi Atrocitéiten do erënnert. E bëssen Humor, e bëssen Spaass zum Ofschloss vun eiser heuteger Emissioun. Den Comedian Christian Balthasar war Gaascht zu Steesel am Kultursall. Mir weisen iech elo nach eemol en Ausschnëtt vu senger spektakulärer Show. Vill Spaass! Do huet awer rem een den Handy ugelooss. Gutti hal op! Wat da fir eng Sauerei! De Knascht op! Hues du keng aner Problemer oder wat? Si man der Stuff um Dräirad oder wéi? Pass doch op Pussy, fir iech ze fannen! Ech kann et net waarden! A wéi kënns du dann heem, Björn? Hei deng Domm! Da kuck net sou blöd wéi e Stoussauto, dee grad bäigaange ass. Schéin Bus! An engem klenge Land, zu enger Zäit vu Kris, schlechten Noriichten, hunn sech 5 jonk Männer zesummefonnt, fir tapfer an onermiddlech dësem Zauber en Enn ze setzen. D'Spaassgesellschaft fänkt elo réischt richteg un. ufänken, muss ech ëmmer zum Film soen, mir si jo elo scho puermol opgetruede mat dësem Programm a ganz oft sinn d'Leit dono froe komm, jo Äre Film do, wat hat deen iwwerhaapt mam Programm ze dinn, ne, 5, 4, 5 Superhelden do an alles. An dann hu se déi ganzen Zäit iwwerluecht, wat huet dat dann am Programm? An ech soen dann ëmmer, guer näischt. Voilà, mir wollten eis just eng Kéier verkleeden, dat war u sech de Grond vum. Nee, ech sinn immens frou fir den Owend zu Steesel ze sinn, well Steesel, et gi jo, et gi jo Statistiken iwwert alles gemeet, ne, wéi grouss en Toilettebrëll muss sinn, a wat fir eng Richtung en opgeet. An et gëtt och eng Statistik, déi seet, dass zu Steesel déi glécklechste Leit wunnen. Voilà, an duerfir sinn ech ganz frou fir den Owend hei ze sinn, well fir mech perséinlech sidd der net nëmmen déi glécklechste Leit, mee och nach déi coolste Leit. Et ass nämlech esou, mir hate leschte Juni, hate meng Mausi an ech, hu mer 64 Bréifer un d'Kulturkommissiounen am ganze Land geschéckt, fir ze soen, hei, mir hunn en neie Programm, mir géinge gär bei iech kommen. Vun deene 64 Bréiwer, déi mer erausgeschéckt hunn, krute mer 5 Äntwerten. Dovun ass Steesel mat déi éischt. Ne? An duerfir sinn ech immens frou, fir hei ze sinn. D'Stad Lëtz, déi schéi Stad Lëtzebuerg, Stad Lëtzebuerg, also dat ass jo, et geet jo näischt iwwer eis schéi Stad Lëtzebuerg. Vun deene krut ech e Bréif, do stoung wuertwiertlech dran, Also mir hu guer keng Anung, wéi een esou en Owend organiséiert, mir hunn iwwerhaapt keng Plattform a wéi mécht een dat a wou hu mir, mir hu jo keng Bünen an esou, ne? Mä hätte se mol déi Steeseler sollte froen, wéi een esou en Owend organiséiert, ne? Komm, hal nëmmen op, also kënns jo nëmme mat vu Päifen a vu Brachkäpp, ne? Ha! Nee, hei, wéi war et? Ech sinn eng Kéier an engem Interview gefrot ginn, ob et mer nach ni an de Sënn komm wär, fir iwwer Randgruppen e Witz ze maachen. Ah gutt, Randgruppen, du sinn ech emol bei Wikipedia kucke gaangen, wat si Randgruppen, hä? An do stoung dann wuertwiertlech, ist eine Bezeichnung für eine als nicht integriert geltende Bevölkerungsschicht innerhalb der Gesellschaft. Dat heescht jo elo sou vill, mat anere Wierder, ewéi Gruppe vu Leit, déi ënnerhalb vun eiser Gesellschaft iergendwéi e bësse komesch oder e bëssen anescht sinn, ne? Dorops hin sot ech am Interview, sot ech, nee, nee, also mat eiser Police a mat de Ministere maachen ech de Geck net. Ja, si mer éierlech, komm, also déi leeschte jo awer am Alldag, wat leeschten déi awer eng schwéier Aarbecht, hä? Also do muss een e Minimum Respekt derfir hunn. Also zum Beispill eis Police, ech weess net, ob Der Iech erënnert, wéi se an der Groussgaass de Quartiersbuttek iwwerfall hunn. Du stoung an der Zeitung stoung, Die Räuber entkamen zu Fuß in Richtung Rue des Bains. Einer der Räuber hatte eine Gehbehinderung. Wahrscheinlech, wahrscheinlech stoung eis Police am Ufank vun der Groussgaass bei der Metzlerei Goedert op hiert gehacktes Bréitchen ze waarden. An dat ass jo lo mol awer e Stéck bis hannen. Hei kann een dat gutt maachen op där Bühn hei, esou, Halt! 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 Oh, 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 hei 10 Cent! Komm, hal nëmmen op, ne? Nee, nee, och eis Minister, eis Ministeren, also do muss een och e Minimum Respekt virdrun hunn. Also, wat war dat dach eng komesch Zäit, déi lescht zwee vun deene leschte Wahlen hunn, zwee, dräi Joer, wéi laang ass et hier, ne? Grouss Koalitioun, Gambia, Ech sinn am Ufank sinn ech iwwerhaapt net nokomm. Gambia, wat hu mir mat deenen um Hutt, ne? Hat ech Päif do eppes um Wahlziedel net gesinn oder wéi, ne? Op alle Fall, ech hu souwisou déi leschte Wahle guer net verstanen, ne? Well vun all deenen, déi ech ugekräizt hu, sëtzt lo net een an der Chamber, ne? Lo hat ech da fir d'Europawahlen Fir d'Europawahlen hat ech e Bréif un de Ministère geschriwwen, Mesdames et Messieurs, étant donné que lors des dernières élections, vous avez complètement ignoré mon choix préféré pour le nouveau gouvernement, merci de vous abstenir à m'envoyer de la publicité mensongère. Keng Reklamme wann ech gelift, Bréifkëscht ass ëmmer voll mat deem Déngen. Hal nëmmen op. Nee, komm, Gambia, ah nee. Sot de Kolleeg zu mir, jo wéinst de Faarwen. Hal op, wéinst de Faarwen, ne? Do haten déi jo wahrscheinlech an iergend enger Dringlechkeetsversammlung iergend en héije Beamte mat engem Weltatlas an en däischtere Büro ouni Fënster gesat, deen esou laang huet missen an deem Atlas do bliederen, bis en e Fändel fonnt huet, wou déi Faarwe passen. Ne, an eent kann ech iech soen, en huet net virugefaange mat sichen. Wann et dem Alphabet no gaang wär, hätt mer nämlech eng Aserbaidschan oder eng Eritrea-Koalitioun. Jee, jee, jee. Wéi se an Däitschland déi viregt Period déi Jamaika-Koalitioun do haten, du duecht ech, ey cool, déi legaliséieren den Hasch am Bundestag, esou, ne, wonnerbar. Mee bon, dat hätt besser bei Holland gepasst. Hal nëmmen op, Saache ginn et, du hues jo, du kanns jo haut, da méchs de d'Zeitung op oder de Radio un, eis Press, wat kanns de do heiansdo Saache liesen? Also ech froe mech, ween schreift déi Artikelen? An ass do keen do, deen déi iwwerliest, éier déi an den Drock ginn? Ne? Do stoung am Artikel, also d'Iwwerschrëft war, Feier op engem indeschen Unterseeboot. Sou. Mäin éischte Gedanke war, Wat mécht Indie mat engem Unterseeboot? Warscheinlech hat de Mittal, nodeems en de ganze Stol op der ganzer Welt opkaf hat, haten es därmoossen ze vill, ne? Du huet e gesot, Ah hopp, da baue mer alt nach emol féx en Unterseeboot. Ne? An da steet am Artikel dran, D'Boot ass zum Deel ënnergaangen. Wéi geet dat? Wéi kann ech mer dat virstellen? Stoung et wéi eng Porrett den héije Wee aus dem Waasser?